Hello, moi etia kobole mon thakia toh, moikhan la bacha khan para ama baba logot para ekdam lagi thakia, etu hi kobole mon ase. The number one need that our children have from us as parents. To aji tu Nagamese bi aro English bi enika milai kena hi kobole koshish kuribole ase de. Bacha khan para moikhan logot para lagia toh bishi ase. Hoile bi tai khan etu bishi lagia logot te bi sobse lagia toh ki ase koile toh ama baba enika koi kena ghor te eki logot te moikhan la presence na moikhan thakia etu moikhan para moikhan la morom tu dia toh tai khan logot te eki logot te thakia toh etu bishi bacha sob para etu lage de koi kena moikhan ke bujibole dibole mon ase. To ajikali moikhan mental health etu bishi koi thake. Bhabna laga kenika rakhibo lage, nohoile bi bhabna la bimar khan, etu kotha khan bishi koi thake. To moi etia kobole mon thakia de, duita etu la connection de kobole mon ase. To first tu ki ase koile tu, kenika, how mental health is being affected na, etu olop family la para etu olop kobole mon ase de. To etu moi ekta dikhia la de, puisa na, hoi, taka puisa tu moikhan sob lage, etu tu jane kotha ase. Hoile bi ama baba kunba tu eman bhabna kure ki bacha khan tu puisa bishi lage na, bishi dhoni hobole mon jai. Hoile bi manu laga bhabna khan puria khan para koa tu bacha khan para ama baba logot para lage etu tu puisa nohoi na, hoi, puisa bi lage. Hoile bi puisa para di thakia etu tu ek din, dui din, hoile bi etia etia karne ase. Hoile bi moikhan la morom dia tu, moikhan la homoi, time etu, our presence, giving our presence, our time to our children, that is far more precious than, you know, just buying them with money, okay? To moikhan la finance, moikhan la puisa, taka puisa etu para bacha khan laga mental health, tai khan laga khushi na etu dibole tu eman he ase, chutu he ase, eneka koise de na. Kile koile, taka puisa para tu moikhan khabole saman khan kine, nohoile bi kapra sapra khan, nohoile toys khan, dam dam la khan kini kena eneka bacha khan ke di thake. Hoile bi etu khan tu, it's just a dopamine na, ekta khushi pabole laga, ekbar kini kena laga. Aro din tu jai kena takhan etu khan tu pahuri jai. Hoile bi moikhan ama baba para moikhan la time, moikhan la homoi etu dia tu, takhan dangor hoi hoi kena etu khan tu ekdam precious memories na eneka thaki jai de. Etu para etu moikhan ama baba khan ke janibole dibole mon. Aro dikhia tu, again, how the mental health of a father affects their children. Etu dikhia tu, baba laga bhabna, kenika baba para khushi thakia, nohoile bi baba para khushi na thakia na, bhabna, baba la bhabna etu para bacha khan ke affect kure. Etu tu olop dangor hoi kena dikhise de. To etu kile ase koile tu, baba khan para bacha ke homoi dia tu moikhan jane ase. Moikhan la Naga culture te bishi tu ama hi homoi bishi diye na, aro baba aro bacha khan homoi ekilote, their time of spending time together, fathers and children, it's lesser than the time with mothers, right, in our Naga culture. To eneka hoa tu etu para olop bishi tu affect hoi, affect kure na, hoile bi bishi tu nohoi, hoile bi olop kuri kena eneka dikhi ase de. And here one tip that I would like to tell, share with fathers. Baba khan ke ekta kobole mon thakia na, idea ekta dibole mon thakia etu tu, bacha khan aro baba khan lote kenika bishi mil milai kuri kena bishi khushi pai koile tu, baba aro bacha khan ekilote khila, play time, okay? Fathers and children playing together, that really, you know, produces that happy hormones, okay? To takhan eneka ekilote khila to bishi khushi tu uthe de. Etu para eneka baba khan to homoi bacha khan lote thake time te ini mobile te nohoile bi ini eneka thakia nohoi kena bacha khan lote khilile bishi bhal ase koi kena etu bi ekta koi di ase de. Eneka hoi kena aro age te dikhia toh, kenika how a mother's mental health affects her children na. To ama ekta laga bhabna, ama ekta laga mental health etu para kenika bacha khan ke affect kuri ase, etu dikhia toh dangor kuri kena dikhi ase de. To moi age te bi koa nishina, moikhan sob jane ase ki bacha khan toh homoi sobse bishi tu ama logote he spend kore na, ama logote enika thakia tu moikhan jani ase. Hoi, ajikali tu ama khan bi bishi bahar te bi kam kore, etu khan bi ase. There are so many women who are employed outside home, but still then, when they come back home or in the morning hours when they are with their children, takhan bahar jai kena kam kuri kena ahile bi, nohoile bi takhan suba te enika bacha khan logote thakia time hoile bi, ama khan toh, "Eh, moi toh office te jai ase, moi toh ghor te toh bacha khan nasabo," enika nohoi toh na, hoile bi ama khan toh bahar ja manu thakile bi aro ghor te bi ama toh ama ase toh, enika koi kena bacha khan logote homoi etu khan enika takhan la ki ki chutu mutu dangor sob enika sai thake na. Toh, when a mother's mental health is good, it really affects the family environment as a whole. Ama ekta para tai la bhabana toh thik thakishe koile toh, khushi thakishe koile toh, ghor te manu khan bi sob, mota bi, bacha khan bi sob khushi ekta etu toh ani loi na. Hoile bi ketia ama ekta khushi nai, mon dukh ase, nohoile bi dorkar ase, eneka hoile toh ghor sob toh bimar nishina na, ghor sob toh ama ekta gussa hoile aro sob bi gussa toh eneka, like sharing that, right? Toh eneka thake de, etu para ama khan bi, "Moi toh bishi important ase na," eneka bhabi kena moikhan la mental health etu bi sabo lage. Aro moikhan etia koi thakia la topic te, moikhan la bacha khan toh moikhan takhan logote thakia toh bishi lage ase de koa nishina. Eni thakia toh nohoi, hoile bi moikhan la morom, moikhan la mental well-being etu bhal thaki kena morom etu bacha khan ke dibole paribole koshish kuribo lage koi kena etu koi ase. Etu logote sobse ekdam bacha khan para bhal lagya laga na, bacha khan ke ekdam khushi di dibole laga etu tu ki ase koile toh, ama baba milai kena ekta kuri kena thake na, etu hi bacha khan karne ekdam bhal dawai na, medicine ase de. To, what our children really need from us and what will really make them feel happy and fulfilled and to live a satisfying life is to have, you know, the parental relationship going strong, seeing their parents as a team, okay, as a force for them. That's the most important thing for the healthy growth of our children. Etu para moikhan ama baba kuri kena thakia khan toh ama hi important ase, nohoile bi baba hi important ase, eneka nohoi na, hoile bi mil milai kuri kena maiki mota toh ekta kuri kena eneka khushi kuri kena thakishe koile toh hoi, moikhan la life toh kunba toh ucha te thake, kunba toh niche thake na, dunia te thake time te toh eneka thakibo. We might be of different social standings, eneka hoile bi kot kot te thakishe koile bi, we can have happy children, we can have happy families de. To, happy family tu, khushi laga family tu, dhoni manu la ekla nohoi, nohoile bi etu eku nathakia manu la ekla eneka nohoi na. Hoile bi moikhan kon kon hoile bi, moikhan ki ki life te thakile bi, etu class te hi moikhan khushi thakibole paribo. Etu tu ama baba khushi kuri kena aro moikhan la bacha, moikhan logote thakia khan, etu khan logote moikhan la morom tu dia tu, moikhan la homoi tu, time tu dia tu, etu para hi ekdam bhal olabole paribo de koi kena first etu koa ase. Second tu dikhia tu, keneka moikhan ama baba khan bishi tu bacha khan para chutu thakia time te tu time nai na, etu kuribo lage, utu kuribo lage, eneka time tu moikhan phelai kena alag alag te jai kena bacha khan ke nobujie, morom tu tai khan ke nade na, tai khan ke bishi hala kuri de, tai khan ke bishi gali kuri de, aro tai khan lagia tu tai khan la mon nopunchi de na, eneka hoi kena piche te tai khan dangor hoi jai kena 18, 19 eneka adult hoi jaise toh. To eneka hoa piche te ki hoi koile toh, moikhan bacha time te morom dibole napare toh, time dibole napare toh, etu khan toh bhabna la bimar toh, mental illness na, etu khan toh piche te tai khan dangor hoi ja piche te etu dangor dangor kuri kena olai jai de, eneka kuri kena tai khan la lifetime struggle etu toh thaki jai. To moikhan eneka counseling khan kuri thake to, eneka manu laga mon dukh khan saishe koile to, manu la bhabna la bimar khan saishe koile to, bishi to aro bacha thake time laga, bacha thake time te nopunchi ja laga, morom nopunchi ja laga na, ama baba para time nadi ja laga, ama baba para nobuji dia laga, tate khan para bi bishi bimar to eneka dangor hoi kene bi eneka thaki kena eneka dukh pai de. Etu para Moikhan ama baba kuri kena thakia khan, moikhan la bacha khan toh hodai bacha kuri kena moikhan logote thaki bole nohoi. Tai khan bi dangor hoi jabo na, tai khan bi moikhan ke chari kena jai jabo. Etu pra tai khan bacha thakia time te toh olop toh durkar hoishe koile bi, olop self control kuri kena, moikhan la mental health etu bi sai kena, moikhan la bhabna etu bi thik thaki bole koshish kuri kena. Aro aya, moikhan la bhabna tu kineka khushi thakibo na, ghor te khushi thakile hi etu khushi tu thakibo toh. Etu para ama baba khan mil milai kuri kena, maiki wife na, as a wife or as a husband mota na, enika nijor laga part te koshish kuri kena, ekjon ekjon ke morom kuri kena, ekdam takot kuri kena thakishe koile toh, etu hi moikhan la bacha khan karne bishi bhal de koi kena koi ase de. To etu last kuri kena duita kobole mon ase. To first to ki ase koile to, sobse bhal family bhal thakibole karne to ama baba aro moikhan la bacha khan eki logote ekta ghor te thakia, etu hi sobse bhal ase de. Bhal hoibi, bia hoilebi, jhagara kura nishina hoilebi na, tate hi khushi, tate hi bhal bi bishi ulabo de koi kena, etu first option toh etu ase de. Hoilebi aro second tu ki ase koile toh, moikhan bishi ajikali, you know, because of careers also and kunba tu financially napari ja karne eneka kunba tu hostel khan te rakhi diye na, pare khan toh eneka hoi jai, aro napare khan toh family members khan, grandpas, grannies, hoilebi uncle, aunties khan para moikhan ke help kuri dibo koi kena bacha khan toh eneka alag manu la ghor te bi rakhi dia laga. Eneka toh moikhan ama baba para kuribole mon karne nohoi, hoilebi out of compulsion eneka bi thaki jai. To what I would like to suggest for this second type of families, those who have left their children in the hostels or in other people's homes na, eneka hoishe koile toh bacha khan holidays thake. To etu holidays khan, summer holidays, winter holidays, etu khan hoi, sal te ekdam chuti thake khan sob bi etu bi napare hoilebi at least once na, just make it a point to have quality time together as a family. Bacha khan ke ani lobi ghor te, aro hostel te thaki kena aro tate hostel chuti hoile bi enika rakhi dia, aya, ekdam mon dukh ase tai khan karne na, nohoile bi alag manu la ghor te enika thaki bole dia toh na, tai khan karne bi bishi mon juli thake toh. Etu para pare tak sal te ek bar toh bacha khan logote enika quality time enika eki logote ghor te ani kena tai khan la mon te ki khushi ase, ki jokhom ase, nohoile bi tai la satni khan kineka ase, sathi khan kineka ase, teachers khan, nohoile tai thakia la ghor te neighbors khan kineka ase na, etu khan bi enika mon khuli kena eki logote hashi bi, eki logote kandi bi, eki logote enika homoi spend kura toh apni la bacha khan karne bi bishi bhal hobo de. Aro etu khan, who knows, having that time as a family, etu hi tai khan la, ki kobo, tai khan dangor hoi kena jai kena mon dukh bishi hobole thakia toh, tai khan la mental illness khan hobole thakia toh, etu apni sal te ek bar hoile bi koshish kuri kena ena kura toh hi tai khan karne healing balm etu bi hobole bi pare de. Etu para ama baba thakia khan, moi etia two options koa nishina, first toh eki logote thakia bishi bhal hoile bi, second, eni naparishe koile bi once in a year enika time toh thakile bishi bhal ase de koi kena etu koi di ase. Like, in the coming days, I'm planning to share about the needs of children. Okay, so I don't know, moi English te kobo na, Nagamese te kobo na, how will it go? I've not planned about that yet, but definitely I'll be sharing about those things. But as I mentioned, I think our presence as parents, moikhan thakia, ama baba ase, enika bacha jane na, etu sobse bacha khan karne lage lage toh etu ase de koi kena, enika moikhan logote ki mon juli kena thakishe etu share kuri di ase. Kun kun hunishe sob blessed hobole dibo de. Thank you.